er gwell. Ylir hael ar ben y mynydd, fel erioed ac yn dragywydd, a chlyw sŵn yn nant yn gerint. Beth ymwneud yn dda ohonynt? Cwmni bydd cymunedol ydy Gwyrfai Gwyrdd. Pwrpas ydy lleihau a gwella yr sefyllfa tlodi tanwydd yma yn Waen Fawr ac hefyd yn dyffryn Gwyrfai, rili. Cwmni sy'n newid ffurfio blwyddyn yma, a gobaith ydy bod yn dod ar gymuned yn Waen Fawr, Caethro a Betws Garmon at ei gilydd. Waen Fawr yn bwysig iawn i ni. Dyn ni wedi bod yn mas 40 mlynedd. Mae'r gymuned yn bwysig, dyn ni'n credu'n gry mewn wneud pethau'n wyrdd. A mae egni gwyrdd yn un o'r hynny. Dyn ni gyd yn gwybod bod tlodi tanwydd ar gynnydd. Felly mae bod yr rhan o'r prosiect yma'n allweddol i ni mewn gwirionedd er mwyn helpu'r gymuned a hefyd ffeindio atebion i ni fatha sefydliad. Mi gyd i gais i sgwennu cerdd i gyd-fynd efo prosiect Gwyrfai Gwyrdd, ydy dy gwir. I grynhoi beth sgynnyn nhw fel syniad lli o defnyddio'r adnoddau sy'n yna o'n cwmpas ni fan hyn yn Nyffryn Gwyrfai. Gafon ni help gen y tîm Menter Môn a Cymunedoli Cyf i rhoi cais astudiad dechnoldeb i Grymuso Gwynedd. Ac oherwydd yr llwyddiant y grant yna, mae da ni wedi gallu cael ymgynghorydd, mae o'n galluogi ni ymgysylltu hefo'r gymuned, i gael barn y gymuned ac er mwyn sicrhau bod y gymuned yma yn rhan pwysig mawr o sefydlu'r cwmni yma. Ac oherwydd hynny, da ni'n gobeithio byddai ni'n ffynnu. Beth yn mynd i afael ynddi, pawb ohonom mynd amdani, gweithio efo'r byd o'n cwmpas ni a natur yn briodas. Dal yr egni o belydrau a throi'r dŵr i'n melin ninau. Gweld y gwynt fel brawd a chymar, closion dyn yn ni a'r ddeiar. Gwarchod wnawn ein hetifeddiaeth, natur yn ei holl amrywiaeth. Cadw'r fro yn lan a phrydferth drwy'r eisglein a'r wastraff diwerth. Rhannu'r cyfoeth a'r digonedd. Gwneud yn dda a'n byd a'n tirwedd. Troi'r breintiedig ar ynghynnus yn gymuned deg lwyddiannus. A rhyw ddiwrnod, mi gawn frolio wrth ein plant yn byw net sero. Dod ymwneithom at yn gilydd, ni a'r hael a nant y mynydd.